Khatungjaknai koktwma kasai phaikha joto lukurokni bagwi. Hakchalo thakna nangya ganarono manthoknai. Belbar RD block bai khe khopjak Biswa Chandra kami, haya khe ba 7 Battalion TSR camp Chomoni hinwi sinijago BOC petrol pump khulugwi rwjakha. O petrol pump khulugwi rwma jagao kwthar yak bai khe phita raphaikha TTAADC haphangni wngwi MDC Ganesh Debbarma tei Tripura hasteni wngwi rwchapkwrwng bukhuk Parmita Reang, hai khe ba tei Mithun Debbarma phaiwi o pandao manjak phaikha. Obo hai lukurokni bagwi belai kheno khatungjaknai ganarono tabuk obo hai khe petrol hai khe ba diesel manthok sinai hinwi kok sai khna rwkha lukurokno. Chaiwi naitongdi DD report, Nokbar. Tini ani hanok hema, bini bisingtwi chwng oro Belbari Biswa Chandra kamio Fun Fuel hinwi kaisa petrol pump inauguration khlaijakha. Obo o area ni bagwi kaisa khub kaisa belai khe kaham, abo hai khe kaisa chati hai. Tamni bagwi hinkhe bo khoroksa bwrwi twtwi kwchalni phaiwi chini o Belbari hai jagao je bo business khlaiwi obo hai khe bini je bini mane phan phunuk phaimani, oboni bagwi chwng bono belai khe hambai ma rwo. Bo hai je Tripura o je chini bororokni bisingo obo hai khe business khainani sudu obo simiya, bini to taibo tongo chini kaisa twimuk, jotoni sio twimuk je oro bo aroni ha bisingni twi tikhlai twimuk khlai bo tikhlai oro bumung pharwi kaham khlai bini income khlaiwi boni bisingo twimuk pass khlaiwi tabuk taisa oro chwng bini bisingo kaisa thok hai khe petrol pump khlaimani. Obono belai khe hambai rwo, as ang oroni local hisabwi bono ang belai khe hambai rwo. Obo hai kheno chini bororok bini bisingtwi chwng swrwngna nango. Bini bisingtwi bororokno chwng tabuk saiman bini bisingtwi area ni prai 30-40 poribar hai bini bisingtwi nukhungo mai chalai tongo. Hambai oboni bagwi bo hai, omo hai talented, hai khe buddhi gwnang, omo hai jodi chini borok jodi uansuk ang chwng area ni chini borokno borok khoroksa phano buini borok kwrwi. Bebakno nijini borokno naharwi omo khe bini bisingtwi bo je khlai tongmani. Aboni bagwi bono ang belai khe hambai rwo. Tai oroni tini nongni media ni bisingtwi obono sano khub kaham oro petrol pump continue daily no thok mannai, kuno oro kuno disturb kwrwi. Chini phungni 6ta ni simi horni 9ta jora obo open tongnai. Oboni bagwi ang hambai ma rwo je chwng chini bazar rok agor rok khe chwng 7ta rok kheno khuluk chwng nogo. Oro tei chwng 9ta jora je oro thok manwi tongo. Nongni bisingtwi tei phuarjak tong ba joto borok rok phaiwi o jagao kuno problem kwrwi. Jehetu chwng oro local no dam tongo, o petrol pump no rokha khainani hai ba area ni business khaimani obo chwng rokha khainani bai chwng as a elkar bisingwi chwng joto daityo mana lainai. Aboni bagwi kuno kisu problem khe ang oroni local hisabe ang bono joto joto mansak phan rwnai, chubachu khlainai. Obo area o bini kaham business bai ba chini borok rokni jeta manthokya jinis o jaga manwi tongthung. Ang obono kok kwcharo jotono phaidi kaham khlai oro thok mano, hai khe chini business khaiwi mano, chini borokni bisingo obono phak je khlai lai tongmani, aboni bisingtwi kaham wng tongmani, norokni bisingtwi ang taisa ani bukhuk chini hemano hambai rwui bini bisingtwi no area tei develop wng tongnai aswkno Kaitor hambai.